Tumechoka. Tumechoka bwana. Tutaenda nyumbani kabisa. Wewe, Tumekataa. Unga na nunua wacha bei kali hivyo bwana. Wewe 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 tumekataa. Njoo. Angalia sufuria. Sijawahi pika ugali gaki. Utusaidie. Ruto ametunyanyasa. Ametunyanyasa. Angalia sufuria venye iko sasa. Hata hakuna kenye tumaipikiwa, yani tukae njaa kama nani. Ruto atusaidie. Sahii hata wanaume wenye tuko nao wametuacha. Sababu ya uchumi imekuwa mbaya. Hii ndio kitu gani sasa? Watusaidie gaki. Angalia sufuria. Hakunilipika. Yaani Ruto anatufanya kama watu wajinga hivi sufuria hivi. Ukipika ugali na kunywa yote. Hata kibora yenye tulikuwa tunapata asubuhi hakuna. Ase erieta ngoro kujakiri gaki inche nomomenyi onya koega amenye nanya koruga inche baba gachera nkogora gatatu kera rituko obosi gaki suguria anya koruga gaki nkogora obosi gaki wani twenty akarira agate nabeka basi riko gaera mpaka gatene rigoko gaki naki ngokora otagotokonye gaki rutatokonye gaki Punda imechoka. Abana betu bachandike na esukuru esukari yoka esukari ekirasi ekere sebeti ekere sebeti agatotabia ikirie ebinto ngogosi gwani bibiti twanya konyora bano bwatire bano tubibiti bano nobosinkogora nagachere akagora abana gaki neba nere nari omochere riokayo twakure cha abana batochandire gaki otire Nairobi gabwatire tekiri usiga iga bagoteteta matoka yo moyo Naende bono tiga ono mwang'arie ribaga iga ase ekamera nyakomereka tiga ono naende nsange na omonyi korwa ase ensemo ende ake na gose naki okorokwa naende nki ekero mokorokana rituko ria rero. Ase rituko ria rero amarieta ngorokwa Aberi Jack Brian amo na Nita MC Ajab. Iga ninka. Iga no tokorigeria enibo yaito tokobekera abana endagera esukuru na nka ase enyomba. You get? Mimi ni msanii straight eh. Niko na mbogi yangu inanifuata. Yaani igo nimbwate abanto bane bakombwatia. Ekero bono twagechire goika ebinto biokire omorero. Manya ng'aki we are too tired with this government. You need to be real and that is it. Bosongo twagechigwe this is a CEO of Ajab Entertainment. Yes. And before I clean this, Babu, could you do me something? Mazee, mi pia ni youth man. Hawa vijana hapa hawana job. Wase wanapewa skudi ya bike. Hakuna pesa buzo bro. Hakuna pesa inapatikana hapa. Tu- We are struggling. Barabara zetu zile ni mbaya mbovu. Angalia kama sufuria ije pika ugali. Ipiki ugali. Sasa mambo gani haya? Tumechoka bwana. Serikali iangalie vile tunafanya hii maneno. Serikali iongee vizuri, mambo ishuke. Tunajua kuna shida, lakini mambo ishuke, Bi- bidhaa ishuke bwana. Tumechoka bwana, Ah, bwana, tumechoka bwana. Eh, watu wanafanya mchezo bwana. Ai. George, mzee, mzee. Ande ake boigo bono, ndatosuke iga tore ribaga ekamera eria nyare kwamoreka, ndatosuke. Ande ake boigo tiga nonyore bono oyomo obo naende boigo oyio okorobokana kwa rituko ria karibu sana naki okorokwa. Kwa majina na wamekasirika, hata mkiangalia nyuso zao ni nyuso hazina furaha. Na kwa wengi wa hao vijana, kwa sababu ujira yao ni ya kujitafutia riziki ya kila siku, but they are not able to fend for increase of living standards. Preach, brother, preach. And the very very people and the taxpayers. Sasa sisi tunamwomba rais afanye kikao na mheshimiwa baba, wakae wazungumze ili mambo yaweze waweze kuangalia hao wananchi chini, wasio wanaweka mambo. Unga sasa hivi ni shilingi 250, hata mkiamba tuna represent sisi tutahakikisha kwamba na sisi tutahakikisha kwamba maoni yao yamewakilishwa. Na kwa wanasiasa wale ambao ni vibaragui kwa rais, ikiwa ni pamoja na mheshimiwa Silvano Sosoro na wenzake, na waomba tafadhali, they advise the president in the right way because they are misleading him. Asante, asante. Wananchi oye! Wananchi oye! Tufanye maandamano ya amani. Sisi hatutaki kuharibu mali ya watu, hatutaki kuchoma barabara, kufunga barabara zetu, ndiposa rais na makamu wake waweze kusikia sisi. Asante. Mbuya mono mwanche omorigere bono ase eng'encho yaye bono buna toigwete igo, mwanche omorigere bono okwo nokorobekana bono okogenderete gokorekana ase ensemo ya Nyakoe, igo bono ekero origete ensemo eye iga buna okorigereria, igo bono nokorobekana kwaretire amenyi b'ensemo ya Nyakoe, abwo bono batigare goteba buna goika bagenderere korobekana, erio bono goika eserekari ya Kenya Kwanza yabere gekoigwa okogania kwabo. Igo ntogende kobwatia aria agenderete gokorekana buna origeretie igo mwanche omorigereria, erio ntogende gokomanyia ara agenderete gokorekana. Iga ase okorigereria iga iga. Ara naboigo na gari nchiri konyara goeteka, naende ase korigereria bono ase chinsemo echi iga omwanche omorigereria, eye nebare teri konyara goeteka kobwatekana buna ase okorobekana akwo rituko ria rero. Inye bono togende tokobwatia ase oboime ensemo ya Nyakoe ngati ensemo chiri bono chibara chiatenenigwe, namanye kore ensemo eye bono nigo bamochire omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro, aa nase ogoteeba buna abwenerete koira ekeikaro kiabene, erio bono omorai bwense William Samoei Ruto kobwaterana amo nomokonyi Rigathi Gachagua, Banyare kwarigania chinkwana chi'abene, erio bono okoeneki buna nkonyara bare chinkwana, na goisaransa n'omorai bw'ekiama keria kia ODM Raila Amolo Odinga. Omwanchi omorigeri bono ensemo ya Nyakau nachia goteba buna ritang'ani, ngatie chinsemo tigarete goteba buna goika omorai bw'ense ategerere na koigwa okogania kw'Abakenya bonsi, na goteba buna goika bagenderere korobekana. Neng'ana omwanchi omorito togenderete kobwatia, neng'ana toragenderere komorekera. Nachia goteba bono eyemo ase eyemo chinse echi iga omwanchi omorigereria, Ase ebiro bitari ebitambe ntogende goika gati-gati y'omochie o'bosongo, gose ase ekaunti eye iga ya Kisii, aria korigereria naki amang'ana agendererete. Nyora bono ase okorobekana kwaba kogokorekana rituko ria Saba-saba, ekaunti ya Kisii ngati ye chikaunti chiria bono chiakorete okorobekana ogotindi na okorobekana ogokong'u mono anene aiga ase ense ya Kenya, egento kereretwe abanto batano na oyomo gosiria obogima bwabo ase okorobekana gwakorekanete. Rituko riria Saba-saba. Naboigo ase korigereria omwancho omorigire ase ensemo eye iga chiduka nigo chisiekire, oboonchoreria nigo bosiekire chiduka chinyinge ensemo ya Nyakoe, gose chiduka ende ase emia chiduka ase ensemo ya Nyakoe nigo chisiekire, egekorokio buna oboonchoreria nigo boteneine. Igo oboonchoreria bonde bwensi mboiyo bogendererete ase ensemo ya Nyakoe, egenderera asare enene anene ase okonyara gosieka rituko riare. Gochia korigia chinsemo echi chionsi iga omwancho omorigire, echi ne chiduka echi bono ande ake omwancho omorigereria Oboonchoreria botari gokorekana ase rituko ria rero. Naboigo nyora omoriki nere atebire buna okorobekana gogotindi boigo nigo kobwatete ense ase ekaunti ya Nyamira. Rituko ria saba saba okorobekana nkoiyo gwakorekanete ase ekaunti ya Nyamira, korende ase rituko ria rero koreng'ana omoriki Job Mahangi korwa ase ekaunti Okorobokana okwo boigo nigo kogendererete gokorekana ase ensemo eyio. Igo bono ase ebiro biaito ritambe omwancho omorigereria, ntochie gokoira eyemo ase eyemo goika gati-gati y'omochie obosongo CBD, nari tokomanya naro riaya agendererete gokorekana ase ime rituko eri rigima nari arakorekane, ninki kerakorekane. Korende tomanye buna abanyanyimbo ase obonge nigo barotirwe gati-gati y'omochie obosongo, egento ande abange konyara gotinia okorobekana kwabo. Ensemo ya Daraja. Tokomanya buna okorobekana nkore gwakorekana ase enchera ya bene, na gari nchiyo chigoeta ase egento kere bono obosombi gotenena aboigo ase ensemo eyio ya bosongo. Igo ntochie gokomanyia amange korobekana ogotindi rituko ria saba saba ase korende abanto abange batigirwe chinkoma na abanto batano na oyomo gosiria obogima bwabo. Ayio ngati atogochia komorekera naria arabe akagokorekana naria ayagenderere. omwanchi omorigereria, gokoretera tore na gokomanyia onsi agendererete gokorekana. Nonya nabo nigo obosomi korwa chinsemo ase ebara enene y'Ogembo gocha Kisii etari goeteka kobwatekana buna nigo chibara chiteneniri kobwatekana nokorobekana okogendererete koenekigwa ase chinsemo igo. Gati aria togende kobwatia naro ayio omwanchi omorigereria ase korwa ensemo ya Nyakoe naro ayio ase bono ekero nachikire gotebia buna ogotaeteka gw'ebara eye nigo kogendererete kobwata nse kobua abariki baito mbagende kobwatia aya ase oboime goetera Ndizi TV. Goikera omwanchi omorigereria tosuka riterane inche nkorokwa Vincent Onyancha. Aye, maguta buna aya. Maguta buna aya.